Kommune Kujallermi inuussutissarsiorneq pillugu siunnersoqatigiit pilersinneqaqqammersut Narsarsuup siunissaa pillugu innersuussuteqarnissaq suliassaasa siulliit ilagaat. Tamannalu nunaqarfiup aqutsisuisa Narsarsuup siunissaa pillugu isumalluarnerulernerannik kinguneqarpoq. Neriulluarpunga taakkununnga aamma siunnersuisoqatigiit pilersinneqartut sulinissaanut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi decembarip 20-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Avannaani qaleralinnik aalisapiluttoqartarnera arlaleriarlugu mianersoqqussutigineqareersoq Qeqertarsuup Tunuani, Uummannami Upernavimmilu sinerissap qanittuani qaleralittassat uumassusilerisut inassutigisaannut Naalakkersuisunit naleqqussarneqartussanngorput. Aqutsiveqarfinnili marlunni aappaagumut qaleralittassiissutit ikilisinneqaraluartut uumassusilerisut inassutigisaannit suli amerlanerungaatsiarput. Aqutsiveqarfimmi Qeqertarsuup Tunuani aappaagumut qaleralittassiissutigineqartut 8180 tonsiupput, biologit inassutaat 5120 tonsiugaluartut. Aqutsiveqarfimmi Uummannami aappaagumut qaleralittassiissutigineqartut 9500 tonsiupput, 5800 tonsit innersuussutigineqaraluartut. Kiisalu aqutsiveqarfimmi Upernavimmi aappaagumut qaleralittassiissutigineqartut 8575 tonsiupput. Tamaani pisassatut innersuussutigineqartut 5330 tonsiugaluartut. Taamaammat aqutsiveqarfinnut marlunnut qaleralittassiissutit ikilisinneqaraluartut Pinngortitaleriffimmiit inassutigisaannit suli amerlanerungaatsiarput. Sinerissap qanittuani qaleralinniarneq nuna tamakkerlugu siorna 20 procentinik kinguariarfiuvoq. Qeqertarsuullu Tunuani ingasannerpaavoq, tamaani qaleralinniarneq 40 procentinik kinguariarfiummat. 2018-imulli kisitsisaatigineqarallartut takutippaat Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarneq siuariartorfioqqilersoq. Naalakkersuisullu uumassusilerisut inassutigisaattut qaleralittassat amerlassusissaannut ukiuni sisamani tulliuttuni naleqqussaanialernerat qaleralinniat aamma susassaqartut sorsuutilernerannik kinguneqarnissaa Ilulissani qaleralinnianit aarleqqutigineqarpoq. Qeqertarsuummi Tunuanut 2019-imut qaleralittassiissutit ukioq mannamut sanilliullugu 1320 tonsinik ikinnerupput. Qeqertarsuullu Tunuani umiatsiaararsorlutik qaleralinniartartut pisassiissutigineqartut affangajai paggallugit aalisartussaavaat. Ukiut pingasut matuma marluk pingasut matuma siornatigut pisimasut uteqqinnialertutut uanga takorloorpakka tassa aalisarnermi sulialli soqutigisaqartut arlaat KNAPK qiviarneqarsinnaavoq. Taavalu aamma aalisarnermut naalakkersuisoqarfik qiviarneqarsinnaavoq. Tassa aalisartullu sorsuutilertussanngorput ima pisassat nunguttalertussaannissaat tunngavigalugu. Kommune Qeqertalimmimi qaleralinniarsinnaanermut akuersissutillit peqatigalugit umiatsiaararsortut Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassatut umiatsiaararsortunut paggatassiissutaasut aalisartussaavaat. Taamaammat siornakkutut qaleralillit nalinginnaasumik takkuteqqippata uanga ernumavunga qaammammoortumik pisassat taamannarpassuit suli ilaqqilluta imaaliallaannaq nunguttarnissaanut. Qaleralittassallu nungunnerini saarullinniarsinnaanermut ikaarsaaginnarsinnaaneq nalornartoqartinneqarpoq. Naluarpummi ukiuni tulliuttuni saarulliit qanoq inuussutigineqarsinnaasut maani takkussimaassanersut. Pisassiissutilli appartinneqarnerat ilaatigut aalisakkat nalitusarneqarnissaannik siunertaqartoq aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq nassuiaavoq. MSC eqqartorneqartillugu uumasorsiup siunnersuutaanut qanilliartuaarnissaq taanna siunertaavoq aammalu naleqarnerulersitsinissaq tassani eqqarsaatigalugu. Eqqissisimasumillu ukiuni kingullerni aalisarsimaneq Ilulissarmiunit iluatigineqaraluarpoq. Massakkut Ukiuni kingullerni eqqissisimasumik aalisartoqarpoq maani Qeqertarsuup Tunuani, kisianni pisassat nunguttalilermata siornaakkunni assorujuk eqqissiviilliorneq aalisartut akornanni taavalu aamma susassaqartut akornanni atuunnikuuvoq. Iluatinnaraluarpoq kisianni tassa uanga annaalertutut tamanna nalilersinnaavara. Taamaammallu umiatsiaararsortut angallasersortutut pisassaqartinneqalernissaat umiatsiaararsortumit orniginartinneqarnerugaluarpoq. Tassa nammineq isumaqartut malillugu taakku aalisaannartarpaat ukiumut pisassaralugu. Kisianni uagut paggatassat ilaa taakku nungupallakkunik taava siunissami imaaliunngikkutta, umiatsiaararsortut aamma pisassaqalinngikkunik tassa taamatut aalisarneq nuanniittorujussuarmik ingerlassaaq. Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsorlutik aalisartut aamma angallasersorlutik aalisartut amerlassusaat Namminersorlutik Oqartussanut ullumi paasiniaraluaratsigu akissutisinngilagut. Plastikkit ataasiaannarlugit atorneqarsinnaasut EU-mi inerteqqutigineqalissapput, tassa puuguttat nerinermut atortussat milluatillu plastikkit ataasiaannarlugit atorneqartussatut naatsorsuussat, vatpinnillu plastikkit EU-mi malitassat aqqutigalugit inerteqqutaalissapput. Eqqakkat plastikkiusut Europami sinerissamut nunarsuullu sinnerani imartanut pisartut sapinngisamik ikinnerpaaffimminiitinneqarnissaat siunertaavoq. Malittarisassani nutaani ilaatigut aamma piumasaqaataavoq plastikkiusunik tunisassiortut tunisassiatik atorneqareeraangata katersorneqartarnissaannut akisussaassuseqarnerulertariaqartut, eqqakkallu torersumik passunneqarnissaat isumagisariaqarlugu. Isumaqatigiissutip nutaap aappaagu upernaakkut pisortatigoortumik akuersissutigineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Nunarpulli EU-mut ilaasortaanngimmat piumasaqaatit nutaat nunatsinnut atuuttussaatinneqanngillat. Kalaallit angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut januaarimi Savalimmiunukassapput. Tassani kalaallit savalimmiormiut angutitaanut nunanut allanut unammisartuinut sungiusaatitut marloriarlutik unammissallutik. Tórshavnimi januaarip ulluisa aqqaneq-aappaanni 13-ianilu unammisoqassasoq Poul Petersenip Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffianneersup oqaatigaa. Savalimmiunut unammisussat toqqarneqareerput, ukioq manna Pan Amertoqarnerani peqataasut ilaat peqataaqqissapput, arsartartullu allat aamma peqataassallutik. Unammisartut toqqarneqartut akornanni amerlasuut aappaagu nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnissaanut anguniunnissamut soorunami suleqatigissavagut. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat Ingti Olsen tusagassiuutinut nalunaarummi ilaatigut oqarpoq. Kommune Kujallermi inuussutissarsiorneq pillugu siunnersoqatigiit pilersinneqaqqammersut Narsarsuup siunissaa pillugu innersuussuteqarnissaq suliassaasa siulliit ilagaat. Tamannalu nunaqarfiup aqutsisuisa Narsarsuup siunissaa pillugu isumalluarnerulernerannik kinguneqarpoq. Narsarsuaq nittartaqarfittut atorunnaarpat nunaqarfiup siunissaa pillugu nunaqarfiup aqutsisui ernumassuteqartuarsimasut massakkut isumalluarnerulersimapput. Neriulluarpunga taakkununnga aamma siunnersuisoqatigiit pilersinneqartut sulinissaanut. Narsarsuup nunaqarfittut ingerlaannarnissaa Inatsisartuni naqissuserneqareermat nunaqarfimmi aqutsisut isumalluarnerulersimanerminnut tunngavilersuutigaat. Amerlanerussuteqartut isummernerat ataqqalugu maannakkut taava pisariaqarluinnarpoq qaniliiseqarnissaq nunaqarfittut ingerlaannarnissaa naqissuserneqarnikuummat. Narsarsuaq Kujataani silaannakkut angallannermi qitiugami angallattoqarluaraangat soorlu uani aallartarfik tikittarfillu ulappuffiusaqaaq. Mittarfittut atorunnaarpat illorsuit atorneqarunnaartussat soorlu akunnittarfik una ilinniarfittut atorneqalersinnaasoq nunaqarfimmi aqutsisut siunnersuutigisimasaasa 13-iusut ilagaat. Ilaatigut aamma taannaagoq atuartut piginnaasamikkut qaffassaaffiginiarneqarsinnaanerat aamma periarfissap ilaatut misissugassatut ilaanikuugaluarpoq. Inissiarpassuit eqqarsaatigalugit atorunnaartut taakkununnga aamma siunniuffigineqarsinnaanera eqqartugaanikuugaluarpoq. Narsarsuullu siunissaa pillugu sukkanerusumik pilersaarusiortoqassasoq nunaqarfiup aqutsisuisa kissaatigaat. Neriussuungalu maannakkut taakku siunnerfiit ilaat iluatinnartortai aamma tassani siunnersuisoqatigiinni qaqinneqarsinnaajumaasut aammalu aqutsisuninngaanniit peqataaffigisinnaajumaassavarput. Suut suliffiit ataavarnerusut siunnerfigisinnaaneripput nunaqarfittut toqqammavigisinnaassappatigut. Aasaanerani Narsarsuup mittarfiani Hotel Narsarsuarmi suliffeqarfinnilu allani sulisut amerlanerpaagaangamik 120 missaanniittarput ukiuunerani ikinnerusarlutik. Narsarsuarmilu suliffeqarfimmik pisortat ingerlatarisaanik arlaanik aallartitsisoqarpat Narsarsuarmiut allarluinnarmik suliffittaarsinnaasasut nunaqarfiup aqutsisuisa neriuutigaat. Taakkuupput ukiorpassuit sungiussimasut Narsarsuarmiunut inuuneqarnermik aamma nuannarilersimavaat ukiorpassuit niaramikkit. Taava periarfissinneqartuugunik allamik taava ilimagivara taqqamaniiginnarsinnaasut suliassat sukkasuumik ingerlasinnaasut. Kalaallit Airportip piffissalersuineri malinneqassappata 2023-mi Qaqortumi mittarfissaq piareerpat Narsarsuarlu qulimiguulinnut mittarfinngortinneqarpat Narsarsuarmi suliffiit qulit missaanniilissasut naatsorsuutigineqarpoq. Arnaq 24-nik ukiulik Danmarkimeersoq atuaqataalu Norgemeersoq Marokkop ilaani nunami pisutsillutik toqutaareersullu politiit toqutsisutut pasineqartumik angummik ataatsimik tigusarinninnerata kingorna allat pingasut aamma pasineqartut tigusarineqarput. Toqutsisimanerli peqqarniisaarniarnertut misissorneqalersoq Marokkomi politiit uppernarsarpaat. Toqutsisutummi pasineqartoq ataaseq peqqarniisaarnianut attuumassuteqartoq Marokkomi oqartussat nalunaarutigaat. Londonip mittarfissuata Gatwickip ungasinngisaani dronit marluk takuneqareersullu timmisartuussinerit tamarmik sillimaniarneq peqqutigalugu ippassaq ullumilu unitsikkallarneqarmata angalasut 110.000 tungaannoortut eqqugaapput. There was a drone on the airfield. The plane Timmisartoqarfiup ungasinngisaani droninik takusoqarsimammat timmisartoq missinnaanngitsoq Amsterdamimukartinneqarsimasoq paasivarput. Mittarfissuarmi politiit oqarnerat naapertorlugu droninik timmisitsisimasut tassaanngillat peqqarniisaarniat akornusersuiniaassangatinneqarlutilli. Taakkulu nassaariniarlugit politiit ullumi ulappupput. Graffitiliorluni eqqumiitsuliortoq tussaamasaq Banksy Walesimi nutaamik graffitiliorsimavoq. Eqqumiitsuliortup taassuma kinaassutsini isertuulluinnartuuaa, taamaattumillu kinarpiaviunera ilisimaneqalinngisaannarnikuuvoq. Eqqumiitsuliortup immikkuullarissup eqqumiitsuliai tassaanerusarput inuiaqatigiinni pisunik quiassuatiginninnerunngikkunik isornartorsiuisut. Uani eqqumiitsuliami takusinnaavarput meeraq apisumi apummik oqummersiniarsarisoq, qalipanneqarsimasulli aputaannaanngillat, arsakutummi ilusilinnik qalipaasimavoq. Matumani isornartorsiorniarneqartoq tassaalluni illoqarfik qalipaaffigisaa, tamanna tassaanerarneqartarpoq Tuluit Nunaanni illoqarfiit mingutsitsiffiunerpaat. Statsministereqarfiup sulisussarsiortarnera qaqutigoortuuvoq. Ministereqarfiup mikisunnguuneranik aammali atorfinitsitseriaatsip allaaneruneranik tamanna peqquteqarpoq. Statsministereqarfiup sulisussarsiornermini atorfiit inuttaqanngitsut ilisarititsissutaanni taama allassimavoq. Atorfillu inuttassarsiunneqartutuaq nunatsinnut attuumassuteqarpoq. Uani takusinnaasatsitut Rigsombudsmanditut atorfik inuttassarsiunneqarmat. Rigsombudsmandiliuna sulerisartoq. Tamanna paasiniarparput. Danmark sinnerlugu nunatsinni Rigsombudsmandiussagaanni isikkivik ajoriinnagassaanngitsoq ingerlaannartumik isumaqatigiissutigisinnaavarput. Jeg har byens bedste udsigt fra kontoret. Immaqa illoqarfimmi allanik taama isikkivigitigisoqanngilaq. Michaela Engell Danmark sinnerlugu nunatsinni ukiuni arfineq-marlunni Rigsombudsmandiusimasoq, tassa naalagaaffimmit sinniisuusimasoq, ullumi pisarnermisut sulivoq. Rigsombudsmandiliuna sulerisartoq. Rigsombuddet eller Rigsombudsmanden er regeringens Rigsombudsmand tassaavoq naalagaaffik sinnerlugu Kalaallit Nunaanni sinniisoq. Qallunaat Kalaallit Nunaanni soqutigisai malinnaaffigisussaavai, tamatuma saniatigut ilaqutariit pillugit oqartussaaffik akisussaaffigalugu. Rigsombudsmandilu nunatsinni aqqanilinnik sulisoqartoq suliassaaleqisanngilaq. For det første, så har vi hele det familieretlige. Namminersorlutik Oqartussaniit ilaqutariit pillugit oqartussaaffik suli akisussaaffigineqalinngimmat uagut akisussaaffigaarput. Tassanilu katinnikut averuserumallutik avikkusullutilluunniit kissaateqartut akuersissutigisinnaasarpagut. Meeqqallu akilersuutinik pisarnissaat aamma sulissutigisarparput. Aammali Rigsombudsmanditut sulineq pissanganartoqartuaannarpoq. Det er faktisk et utroligt spændende job, fordi Naalagaaffimmi sinniisutut atorfik pissanganarluinnartuuvoq, nutaanik assigiinngitsunillu Kalaallit Nunaanni pisoqartuaannarmat. Kalaallit Nunaanni tulli ittumi taamalu sukkatigisumik ineriartortumi malinnaasinnaalluni tunissutaavoq tupinnaannartoq. Sulinerminilu soqutiginartut allat aamma aqqusaartarpai. Så er det jo fantastisk spændende, at man kan få lov til at Kunngikkormiut Kalaallit Nunaannut tikeraassagaangata aaqqissueqataanissamut peqataanissamullu periarfissaqartarama aamma pissanganartuaannarpoq. Rigsombudsmanditullu atorfik maanna inuttassarsiuunneqartoq qinnuteqarfigissagaanni pikkoriffigisassat assigiinngillat. En meget vigtig forudsætning er, Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinnut paasisimasaqarnissaq, taamatullu paasinnittaaseqarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Kalaallisullu oqalussinnaanissap paasisinnaanissallu pingaaruteqaleraluttuinnarnera ukiuni kingullerni malunnarpoq. Rigsombudsmanditut atorfinittussaq ukiumut 505.443 koruuninik 87 ørenillu aningaasarsiaqassasoq, ukiumullu immikkut 314.683 koruunit 89 ørenillu tapeqassasoq sulisussarsiornermi atuarneqarsinnaavoq, sulinerlu nuannersuinnaasoq nunatsinni sinniisoq oqarpoq. Jeg synes ikke, der er nogen ulemper ved at være Naalagaaffiup sinniisuatut sulissagaanni ajoqutissartaqanngilaq. Naak Michaela atorfimminit tunuarniuteqanngikkaluartoq, atorfik maanna inuttassarsiuunneqarpoq, ukiummi tallimat qaangiukkaangata inuttassarsiuunneqartarpoq. Jamen, det er fordi statens regler er sådan, at Tassa naalagaaffimmi inatsisaammat atorfiit taamaattut ukiuni killilinni atorfeqarfiusassasut, taamaanngippammi inuit suliffimmut tulluanngitsut sivisuumik sulisoreeratarsinnaaneranik kinguneqarsinnaavoq. Michaelalu ukiuni 35-ni nunatsinniissimasup isikkivik una atorfillumi pigiinnarusullugu qinnuteqaqqinnissani nalornisiginngilaa. Det kan du lige tro. Soorunami. Jeg er meget glad for jobbet. Naalagaaffiup sinniisaat ukiuni tallimani atorfeqareernerminni atorfimminnik soraassagunik ingerlaqqissagaluarunilluunniit immikkut aningaasanik aamma ajunngitsorsiassaqartinneqartarput. Rigsombudsmanditut atorfik pilerigissagukku januaarip arfineq-aappaanni kingusinnerpaamik qinnuteqartariaqassaatit, tamannalu statsministereqarfiup nittartagaa stm.dk aqqutigalugu pisinnaavoq. Soqutiginnittut iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Juulliararnissaanut ullualuinnanngorput. Juullikkullu ilisarnaataasa ilaat, tassa pinnersaatit juullerpaluttut sumi tamaani takussaapput. Uku orpiit ungasianiit takullugit nalinginnaarpasikkaluarput, qanillillugilli allarluinnaapput. Atagu takulaariartigit. Orpiit qisummik palitsimit sanaajupput. Nuummilu Kofoeds Skolemi sanilutsitsisartup nittartakkatigut assassornikkut ilaagassanik isumassarsiorfimmi orpiit tassunga assingusut nassaarigamigit Kofoeds Skolemi ilinniartunut saqqummiuppai. Sananissaanullu isumaqatigeeriarlutik Nuuk imersaaffigaat palitsinik pisinnaasaminnik atorunnaagaqarnersut. Taava pissarseriataarpugut amerlasuunik palitsinik. Taava taakku palitsit ima ilinniartunut takutippara isumassarsiaq taanna taakku aniseriarlugu taava pissangalluta misilipparput sanagatsigu taanna qajaq pilattoriarlugu, sioralillugu, sukkinnarunnaartillugu, qaajasulerlugu, qullilerlugu, qalipallugu. Assorujussuaq nuannarineqartorujussuuvoq taava Nuup imeq taanna tunniussisuumik siullerpaajullugu tuninikuuarput. Nuannarineqartorujussuuppummi Kofoedskolemilu ilinniartut ikioqatigiillutik sanaartoriaramik 15-it piareersimatsiaannaraat ingerlaannaq tamarmik pisiarineqarput. Nuummilu suliffeqarfinni assigiinngitsuni orpiit taakku sumi tamaani takussaalerput. Pingaartumik makku suliffeqarfiit, imaat takoriaramikku soqutiginnittorpassuit saaffiginninnikuupput. Ukioq manna sananialeratsigu isumaqatigiippugut 15-innaat taakkua 15-it qanormi taava ingerlatigissanersut. Tassanilu aamma takuarput ingerlaannaavik soqutigineqartorujussuusoq. Allaat sanaqqattariaqarluta. Kofoedskolemi sanalutsitsisartup orpiit ballettimik sanaat piumaneqarluarmata aappaagumut juullernissaanut amerlanerusunik sanaartortoqarnissaa siunniukkitsik oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi aallakaatinnikuusagut nittartakkatsinni knr.gl-imi isiginnaarsinnaavasi. Imaluunniit Radioavisimi aallakaateriikkat tusarnaarsinnaallugit. Unnussiorluarisi.